Yn o gyfeillion, croeso unwaith eto i'r myfyrdod hwn. Myfyrdod sy'n cael ei draddodi ar adeg hynod iawn o drist yn ein hanes fel dynoliaeth, yn hanes Ewrop, yn hanes yr Wcráin, yn hanes Rwsia. Mae'n hynod o drist. Mae'n torri'n calonnau ni wrth feddwl am y dioddefaint sydd nawr yn digwydd yn y rhan o'r byd. Am y rhai sydd yn dioddef yn yr Wcráin yn cael eu teuluoedd wedi sarnu. Y clwyfedig, y rhai sy'n galaru ar ôl eu hynwyliad. Y rhai sydd yn dioddef yn Rwsia, gyda'i meibion yn marw ar faes y gad. A'r cyfan yn enw beth. Yn enw dim llai nac imperialaeth. Awydd un unben i ymestyn i diriogaeth i ddylanwad. Awydd i fyddiannu gwlad arall. Awydd i sicrhau bod adnoddau yn gallu cael eu defnyddio mwyn cyfoethogi i wladwriaeth a'i enw fe. Awydd i gael yr hyn yma bobl treisgar yn ystyried fel gogoniant. Awydd i gael clod cenedlaethau'r dyfodol. Gael ei ystyried yn gryf ac yn gadarn. Ac mwyn hyn i gyd, mae'n barod i achosi dioddefaint a raddfa hynod o eang. Trist dychrynllyd. Trist hefyd yw gweld pobl o'r Wcráin yn ymateb drwy ddefnyddio yr un dull ac yma Putin yn ei ddefnyddio, sef trais. Trais mwyn gwrthweithio trais. Mae hyn yn hynod o drist, oherwydd mae effeithiau hyn yn mynd i bara am genedlaethau i ddod. Mae'n mynd i sicrhau cynnydd yn y dialedd, cynnydd yn y creulondeb, cynnydd yn yr holl ddifrod enbyd sydd yn digwydd. Mae'n hynod o drist. Mae'r ddwy ochr yn ymddiried mewn trais, gyda chefnogaeth y cyfryngau torfol, papurau newyddion yma yng Nghymru a gwledydd Prydain, fel yn rhan fwyaf o wledydd y byd. Mae mwyafrif llethol o bobl yn credu bod trais yn mynd i ateb y broblem. Y diweddar Walter Wink a ddywedodd, diwynydd o'r Unol Daleithiau oedd Walter Wink, un arbennig iawn a gweud y gwir. Ac fe ddywedodd ac mae'r sylwadau hyn wedi bod yn cylchredeg ar y cyfryngau torfol a cyfryngau cymdeithasol. The dominant religion, medda fe, on the planet is not Christianity, Islam, Hinduism or Judaism, but the perversive faith in violence. Y ffydd mewn trais. Y ffydd bod trais yn mynd i sicrhau cyfiawnder a heddwch. Dyna wyriad enbyd yn y gwirionedd. Dyw trais ddim yn mynd i wneud dim byd o'r fath. Dim ond sicrhau mwy o drais, mwy o ddialedd, mwy o chasineb, mwy o thristwch,
mwy o drieni. Os ydy trais yn ateb problemau, os ydy trais yn ddwyn byd gwell i fodolaeth, oni fydde Iesu wedi defnyddio trais? Oni fydde fe wedi gallu dwyn byd gwell i fodolaeth yn ystod i weinidogaeth drwy arwen pobl i frwydro? Chi'n cofio mae yna stori hyfryd yn yr ysgrythurau, yn yr Efengylau, am Iesu yn cael ei arestio yng ngardd Gethsemane. Ac mae un yn tynnu i gleddyf yn ôl Efengyl arall, Simon Pedr oedd yr un hwnnw. Ond mae Matthew yn adrodd yr hanes yn y modd hwn. Yna, daethant a rhoi dwylo ar Iesu a'i ddal. A dyma un o'r rhai oedd gyda Iesu yn estyn i law ac yn tynnu i gleddyf a tharo gwas yr archoffeiriad a thorri i glist i ffwrdd. Yna dywedodd Iesu wrtho, rhod y gleddyf yn ôl yn ei le, oherwydd bydd pawb sy'n cymryd y gleddyf yn marw trwy'r gleddyf. A wyt yn tybio na allwn ddeisif ar fy nhad ac na roddai i mi yn awr fwy na 12 lleng o angylion? Ond sut felly y cyflawnwyd yr ysgrythurau sy'n dweud mai fel hyn a mae'n rhaid iddi ddigwydd. Os bydde Duw yn moyn dwyn gwell byd i fodolaeth drwy ddefnyddio trais, fe fydde wedi gwneud hynny. Fe fydde Iesu wedi gwneud hynny. Ond nid fel na mae e moyn. Mae e'n defnyddio ffordd arall. Ffordd fel mae Iesu'n pwysleisio sydd wedi cael ei hamlinellu yn yr ysgrythurau. Ffordd hunanaberth. Ffordd tangnefedd. Ffordd sefyll. Dyw Iesu ddim yn dweutho ni beidio a sefyll yn erbyn y gwrthrymbwr. Dyw hynny ddim yn ymddangos yn yr ysgrythurau o gwbl, a dweud y gwir, y Beibl yw un o'r llyfrau mwyaf gwrth imperialedd sydd yn bodoli. Mae anogaeth arno ni sefyll yn erbyn y grym drwg, yn erbyn y drygioni. A ffordd mwyaf ffeithiol y grym drwg o weithredu yw trwy ddefnyddio trais, yn beri ofn, yn beri ansicrwydd, trwy ormes. Dyna ffordd y grymoedd drwg o weithredu. Dyna beth maen nhw yn ei gefnogi. Yn y Beibl ni'n cael, yn yr Hen Testament ac yn y Testament Newydd, ni'n cael dystiolaeth a ffordd o dystio yn erbyn imperialaeth. Yn erbyn y grym drygionis hwn. Nawr, ni'n mynd i ddathlu dydd Gwldewi, ddydd Mawrth. Yn yr ofaledd hon, mae wasanaeth arbennig ar y sul hwn i gofio am cyfraniad Dewi. Mae yna stori yn ymddangos am Myfyrdod Dewi, am bwyty y modd nath Dewi a'i disgyblion wrth weithio trais, chasineb a dicter. Chi'n cofio stori am boia, am y brenin hwnnw a'i wraig, a nath drio cael gwared ar Dewi o glyn rhosyn. A defnyddio pob math o weithredoedd ysgeler i wneud hynny. Ond fe nath Dewi ddim ateb yn yr un ffordd, ond sefyll yn gadarn, a annog i bobl
i disgyblion i sefyll yn yr un modd ac i beidio a gildio. Ymateb mewn ffordd arall. Dyna oedd agwedd Dewi i'r bygythiad ofnadw oedd yn bodoli ar y pryd hwnnw. Byddai tycu Dewi caredig a hen tycu Dewi cynedda wedi ymateb mewn ffordd arall. Ond nhw wedi mynd ati i drechu'r Gwyddelod a Gwyddel oedd y boia yma oedd yn bwgwth Dewi. Ond oedd agwedd Dewi at y Gwyddelod yn hollol wahanol. I hennill nhw yw nath e. Ac oedd rhai o'i brif ganlynwyr i ddisgyblion yn Gwyddelod. Pobl fel Aidan. Dyna y ffordd i ymateb i sefyllfa ddrwg. Yw drwy sefyll yn gadarn dros ffordd arall. O, meddai pobl, dyn nhw ddim yn deall. Yr unig beth yma pobl fel Putin i ddeall yw trais. Yn union. Mae Putin yn deall trais. Ond yw pobl fel Putin ddim yn deall ffordd tangnefedd. Ddim yn deall ffordd Iesu. A byddai'r ffordd honno a dilyn y ffordd honno yn llawer mwy effeithiol na defnyddio trais. Yr hyn yma Putin yn ei ddeall. O na fysa ni yma yng Nghymru a rhannau eraill o Ewrop a'r byd yn mynd ati i hyfforddi yn plant, i hyfforddi yn ieuenctid, mewn ffordd arall o wrthsefyll anghyfiawnder ac imperialaeth, a grym a thrais. Dyna sydd angen i'w wneud. Os mae pobl yn mynd i ddioddef, ond maen nhw'n barod i ddioddef, nawr medden nhw, drwy godi drychiau. Beth am fod yn barod i ddioddef yn ffordd Iesu. Fe nath e ddioddef, ac fe nath e ennill. Ac mae'r fuddugoliaeth honno yn dal i weithio hunan mas yn ein byd ni. Gweddion am nerth i ddilyn ffordd Iesu. Dyna ffordd gobeith i'n byd. Ffordd tangnefedd. O Dduw helpa ni. Gad i ni gofio am bobl sydd yn dioddau yn yr Wcráin. Gad ni wneud yn gorau i'w helpu nhw. Helpu'r ffoduried. Helpu'r rhai sydd yn mewn galar. Helpu'r rhai sydd yn dioddef. Gad ni hefyd gofio am y rheini yn Rwsia sydd yn colli hanwyliad yn yr ymgyrch ofer ffôl hon. O Dduw, ni am gofio am bawb. I ni'n gwybod y trigarog dad, dyfo ti o blaid y dioddefus. Ni wedi gweld hynny yn Iesu, yn ei aberth, yn ei fuddugoliaeth. Diolch amdano. Amen.